wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ũmũnthĩ twĩ wa katatũ wa matukũ 8, mweinĩ wa mbee, mwakanĩ wa 2025, nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Faith Thinya, na nĩkũetea maũvoo nĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko, ĩndĩ twamba ũkwata amwe ala tũkũmbanĩsye kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kũweta Ruto nĩwe ũtongoesye syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara. Silikalĩ kwendeka yongele ilovia sya NGCDF kũĩkĩĩthya sukulu syĩna ilasi sya kwĩana. Ngwatanĩo ya atandĩthya Kitui kwenda ĩseso ya kũvinga ilavu ila syĩ vakuvĩ na masukulu yambe kũũngamw'a. Na Kithure Kindiki kũweta ene nthĩ milioni 17 nĩmo meyandĩkĩthĩtye ungu wa walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ twĩambĩlĩĩlya maũvoo nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwamũweta President William Ruto tawe mũnene kana Commander in Chief wa kĩkundi kĩ mwanya kĩla Kalonzo ũkũweta ta kĩseũvĩtw'e kya kũteka nyara ene nthĩ ala meũleana na silikalĩ. Kalonzo ĩngĩ nĩwaumanĩa kĩla ũkũweta ta kwĩkũna kĩthũi kwa amwe kwa atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, matongoew'e nĩ ndongoi ala ingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah na mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU Francis Atwoli ĩũlũ wa kũtekwa nyara kwa amũika, aiweta kĩu kĩyĩsa ũsukumĩa Kenya kũĩkĩĩa silikalĩ ya President William Ruto yĩngĩ. Ben Musau ena ĩlivoti. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aatĩanĩe na ndongoi ingĩ evo, ndongoi ya NARC Kenya Martha Karua na ndongoi ya kyama kya DAP Kenya Eugene Wamalwa. Mawokili Okiya Omtatah na Ndegwa Njiru nĩmevikĩte kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi kũtetea haki sya Akenya ala ũthasyo woo wa ũneeni wĩthĩĩtwe ũilikĩlĩĩlwa nĩ silikalĩ. We gave our pledge as the loyal opposition that we will remain with the people of Kenya. And 2025 is going to be action year. Oftentimes we've been criticized by some of our opponents. Say, "What are you offering?" We are literally here on the ground to assure Kenyans that we'll ensure the wheels of justice continue to move, albeit we are aware of the other concerns about the shortcomings in the judiciary. Kalonzo Musyoka kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwamũweta President William Ruto tawe mũnene wa kĩkosi kĩ mwanya kĩla Kalonzo ũkũweta ta kĩseũvĩtw'e kya kũteka nyara ene nthĩ ala meũleana na silikalĩ. It is obvious there's an abduction police squad, and this pressure is the only thing these abduction squads of the chief abductor know. This is all Mr. William Ruto is doing. He himself admitted in Homa Bay, said, "We will stop the abductions." So we hope that nobody now, nobody gets abducted anymore going forward. O ĩngĩ, ndongoi ĩno nĩyaumanĩa kĩla ũkũweta ta kwĩkũna kĩthũi kwa amwe ma atongoi silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza, matongoew'e nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ nene Kimani Ichung'wah na mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma athũkũmi COTU Francis Atwoli ĩũlũ wa kũtekwa nyara kwa amũika. Aiweta kĩĩ kĩĩsa ũsukumĩĩa Akenya kũĩkĩĩa silikalĩ ya President William Ruto yĩngĩ, na vala wenda ũelesyo wa Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja na Director General Noordin Haji kĩtumi kyoo kya kũema kũvika kotinĩ. You get abducted, and then some of the sympathizers, underrating the intelligence of Kenyan people, have the audacity to say these people abducted themselves in order to cause maximum pain to their families, and others seem to know who are the abductors. The Mount Kenya jurists have made an application so that these people will also appear to shed light, particularly all those who are at this funeral event in Bungoma. And they know themselves. The majority leader, Kimani Ichung'wah, seems to know. He has very useful, very useful information on who is abducting who in this country. And that the list is known. Mzee Atwoli seems to think that Kenyans can abduct themselves. He also should come and give evidence on how these people have been abducting themselves. Koti ũyũ kwa ĩvinda ya mũthya nĩwamwenda Inspector mũnene wa volisi Douglas Kanja na Director General Noordin Haji meyumĩlye mbee waw'o kwĩ matukũ 27 mwai ũyũ, nĩ kana kũelesya kĩla kĩnaendeeye kwa amũika ala manateketwe nyara. We would want Mr. Kanja to go in history as somebody who was honest with himself and with his office. In fact, if it gets to that, there's any conscience, men and women in public service, because what Kenyans are demanding, and young Kenyans, is accountability. Accountability. So nobody, no Kenyan will believe that story. That story, that it is not the police who are abducting. A special squad under DCI. That is what it is, Kenyans, because we must be a country that believes in itself. We will therefore be able to tell you, not for political gain or anything, but for the love of this nation. Is respondent. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Ĩvindanĩ yĩĩ, asyai na amanyĩw'a maendee na kũkĩlya makũlyo ĩũlũ wa walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC, na mũno amanyĩw'a ala meũlika grade 9. Yu mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau nĩwenda silikalĩ yongelange ilovia ila ivethawa kĩnandũnĩ kya CDF nĩ kana kũĩkĩĩthya kana masukulu onthe nĩmethĩwa na ilasi na ivĩla sya ũtũmĩwa nĩ amanyĩw'a. Makau ĩngĩ nĩwenda silikalĩ ĩvathe ilovia sya kwaka nyũmba syĩ mwanya kana wenda laboratories sya kũtũmĩka walany'onĩ ũsu wa kĩsomo wa CBC na kũtetheesya amanyĩw'a kũtwaĩĩsya masomo moo vate kũnyamaa. Aneena ĩtina wa ndambũka yĩ mwanya ya kũthũima ũndũ masukulu me kĩvathũkany'o kĩlionĩ mbunge kya Mavoko meyũmbanĩtye kũtwaĩĩsya walany'o ũsu wa kĩsomo wa CBC. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mavoko Patrick Makau, nthĩnĩ wa ũneeni wake, nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kũvatha ilovia sya kwĩana sya kũtetheesya kĩsomo kĩĩ kyeũ kya CBC na kũĩkĩĩthya kana ilasi nĩsyaakwa ũndũ vaĩlĩte, ũndũ ũmwe na amanyĩw'a kwĩthĩwa na desk na syĩndũ sya ũtetheesya masomo moo ta lab. Ndanasye tũendee na mbee. Tũendee na mbee, nĩngũkũlya silikalĩ matwongelele mbesa nĩ kana wĩsethĩa masukulu maitũ onthe, syana nĩsyakwata vandũ vaseo va kũsomea. Na kwĩona challenges sya kwĩtha na desks, na nĩasya katika CBC ĩĩ yĩ kũyu, nĩwĩsĩ labs nasyo nĩkwenda equipment. Kwoou nĩngũkũlya ona katika mbesa ii sya CDF twongeleelwe nĩ kana wĩsethĩa nĩtwaũĩa anafunzi syĩndũ sya lab, nĩ kana masomo ala meũsoma ma kĩ-science wĩse kwĩthĩa mena equipment kana chemicals na facilities syonthe ila siũendany'a na masomo asu. O ĩvindanĩ yĩu, nĩwaenda silikalĩ kwĩsĩla mũveanĩ wa kĩsomo yĩendee na kwĩkĩa moalyũku ala matonyeka nthĩnĩ wa walany'o wa kĩsomo, na wete kana nĩvatonyeka amanyĩw'a makaema ũkwata maũtũĩka ala maĩlĩte etha maũndũ amwe katĩ wa walany'o wa kĩsomo kya CBC mailũngwa. Kĩndũ kya mbee, curriculum ĩno ũndũ ĩseũvĩtw'e mũno mũno nĩ kũima syana kũmanya syĩndũ, tondũ masavu methaa mailye, Ũkesa kwĩthĩa yu ta syĩndũ syĩtawa tableaus ikw'o. Nũkwona katika system ĩno ya CBC, yu syana mbingĩ syĩtũmĩa calculator kwĩka masavu. Wĩsa kwĩthĩa ona mũndũ e grade 9 nũtonya ũema no kĩndũ kĩ laisi ta mũonza, kũndũ mũonza nĩ syana. Ũu nenda nasye, onayo twendee na ũmĩseũvya, tondũ nĩ system mpya, twende kũendeea na ũmĩ-improve progressively, nĩ kana wĩse kwĩthĩa syana ila syĩkuma sukulu nitonya kwĩthwa na ũmanyi na maĩthwa matonya kwĩthwa mamanya maũndũ maingĩ. Wĩse ĩthĩa syana inatw'ĩka robot, wĩse ĩthĩa syana inenda kwĩthwa nĩ ta siũtũmĩa machine mũno katika kĩsomo kyoo. Kwoou nĩasya nginya vau nĩnatanw'a nũndũ syana silikile grade 9, na inatana nũndũ masukulu onthe yu twĩ na grade 9, ila itialĩte nĩasya nĩtũkwaka syonthe mwaka ũũ. Aneena ĩtina wa ndambũka sukulunĩ sya mũsingi ila syĩ kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Mavoko, wĩvo sukulu wa Kĩthũngũri, Ngwata, Mavoko, katĩ wa ingĩ, vala waelesya kana kũvikĩa vau masukulu me kĩvathũkany'o kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Mavoko mena ilasi sya kwĩana sya kũtwaĩĩsya kĩsomo kya CBC na kũtetheesya amanyĩw'a ma grade 9 kũendeea na kĩsomo kyoo vate mathĩna. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa Kĩthũngũri, Mavoko, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana masukulu ma junior maendee na kũĩkĩĩthya kana amanyĩw'a onthe nĩmakĩlanĩlya na kũlika kĩlasi kya grade 9, vala mavuku onthe ala mekwendeka nĩ amanyĩw'a maĩkĩĩthĩtw'e kũvika masukulunĩ, o vamwe na ilasi kwakwa kwĩsĩla kĩnandũ kya NGCDF na silikalĩ nene. Mwalimũ mũnene wa sukulu wa Tom Mboya kũya kauntinĩ ya Mombasa, na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ ma sukulu ya mũsingi KEPSHA Fuad Ali, nĩwaweta kana kĩlungu kya 80 ĩũlũ wa 100 kya amanyĩw'a nĩkĩendee na kũvika sukulunĩ ũũ nthĩnĩ wa grade syonthe, aiweta kana amanyĩw'a ma grade 9 sukulunĩ ũũ na ala nĩ 154 nĩmavikĩte kũlivoti. Angelina Mose ena ĩlivoti. Mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Tom Mboya, Fuad Ali, na ũla nĩwe mũnini wa mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya alimũ ma sukulu sya mũsingi, KEPSHA, nũkũweta kana nthĩnĩ wa term ũũ wa mbee wa mwaka wa 2025, amanyĩw'a nĩmavikie onthe kwambĩĩsya wa kwambĩlĩlya nginya ũmũnthĩ nthĩnĩ wa grade syonthe. Ĩngĩ nĩwaweta kana kĩlasi kya grade 9 na kĩla kĩna amanyĩw'a 154 onthe nĩmeambĩĩsye masomo na nĩmavikĩte onthe kĩlasinĩ na kũkwata mavuku ala mambĩĩsye kũnyaĩĩkyw'a mweinĩ wa Disemba nthĩnĩ wa masukulu aa. Sisi tulifungua shule tarehe 6, Jumatatu, na tulifungua shule na wanafunzi waliweza kufika shuleni, asli 80, katika asilimia, 80% walikuwa wamewasili. Kufikia leo Jumatano, tuko na wanafunzi wote ambao wamerudi. Kwa hivyo tunasema asilimia 1 tayari wanafunzi wamerudi, na ni kupitia madarasa yote kuanzia chekechea, nursery, hadi darasa la grade 9. Grade 9 tuko na wanafunzi takriban 154 ambao wako grade 9, na wote wamefika, wote wamerudi. Na kuanzia tufungue shule Jumatatu, madarasa yetu yalikuwa yamekamilika. Tuko na madarasa mawili ambayo tulijengewa kwa ufadhili wa CDF ya Mvita kupitia mbunge wetu Mheshimiwa Machele. Madawati vile vile, 120 yaliletwa, ambapo sasa wanafunzi wetu wote wanakalia madawati mapya ambao ni grade 9. Vitabu tuliweza kuvipokea kutoka kwa serikali kuanzia Novemba na Disemba. Hasa mwezi wa Disemba ndio walituma vitabu vingi sana, na hivi tunavyozungumza tumepokea vitabu vyote vya kusomea vya grade 9, na tayari wanafunzi wameshapatiwa vitabu hivyo, na masomo yanaendelea kama kawaida kuanzia tufungue shule siku ya Jumatatu. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana ilasi syonthe niminĩte na kwakwa vala yu amanyĩw'a makwĩthĩwa mailika nthĩnĩ wa ilasi ii, vala alimũ ala manatũmiwe sukulunĩ ũũ nĩ nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC mawetwa kwĩthĩwa malivotie wa kwambĩlĩlya yĩla sukulu syavingũiwe. Hatuna tatizo lolote kwa sasa ambalo linatukabili. Kitu ambacho tumebakisha kama mnavyoona ni sehemu ndogo tu ya ujenzi ambayo ni ramp inatengenezwa, sio madarasa yenyewe. Madarasa yako tayari, madawati yako tayari. Walimu waliripoti hapa siku ya Jumatatu ambao wametumwa na tume ya uajiri ya TSC. Kwa hivyo sisi kwa ufupi tumejipanga vizuri na tunaendelea vizuri. na ni matarajio yangu ya kuwa shule nyingi Mombasa na beyond Mombasa, hata vile pia county zingine za Coast na generally kwa nchi nzima, kila kitu kinaendelea kwa shwari kama tulivyotarajia. Nũkũweta kana amanyĩw'a ma grade 7 nĩmavikie sukulunĩ ũũ kwambĩĩsya wa kwambĩlĩĩlya na kweteela matokeo moo, na ala maumie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ala mamethĩie me kĩlasinĩ. Results zimetoka vizuri na zimetumwa kwa portal yetu, tunaendelea kuzidownload. Wako sawa, lakini watoto wa grade 7 tuliwapokea kuanzia Jumatatu, hatukungojea matokeo yao. Ni 100% transition. Kwa hivyo walipomaliza tu grade 6, tulipofungua Jumatatu tayari wali move to grade 7. Hatukungoja matokeo, ingawa matokeo yametoka leo, kila mwanafunzi atapewa matokeo yake huku wanaendelea na masomo ya grade 7. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngwatanĩo ya atandĩthya ya Chamber of Commerce kauntinĩ ya Kitui nĩyenda County Commissioner wa Kitui Kipchumba Ruto aĩkĩĩthye nzama ya ũseseei, mũvea wa kĩsomo na ũla wa ũtandĩthya kauntinĩ ya Kitui ĩnavingĩe atandĩthya ma nzovi ilavu ila itwaanĩe vakuvĩ na masukulu kũatĩanĩa na mwolooto mweũ wa silikalĩ wa kwenda kũvinga ilavu ila syĩ vakuvĩ na masukulu ta mita 300. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya ya Chamber of Commerce Kitui, Alex Mũnyoki, ũla wenda ũneenany'a wambe kũtwaĩĩw'a mbee wa ĩtambya yĩu kwoswa, aiweta kwĩka kĩu vate ũneenany'a na ene ianda nĩ kwĩkĩa atandĩthya asu wasyo mũnene. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Aineena na andĩki ma maũvoo, mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atandĩthya ya Chamber of Commerce Kitui, Alex Mũnyoki, nĩwaweta nĩmatwaĩsye ũneenany'a na ngava sya silikalĩ ya kaunti ya Kitui na ĩla nene kũĩkĩĩthya atandĩthya na athũkũmi moo mainanyamaw'a nũndũ nĩ asyai na nĩ akũnĩku kĩũkwati. Aiweta kũvingwa kwa viasala ii kũkaete ũkũno mũnene kwoo, ĩndĩ ve na nzĩa ya kũlũnga viasala ii ũtee na kũivinga no kana kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma kũsomea. Nĩkũlya atandĩthya maitũ ma ala mausĩkaa na maũndũ ma nzovi, kana nĩtũnakwatie mwolooto wa silikalĩ wa kana ala mena maũtandĩthya ma mbaa, wines and spirits, syĩ vakuvĩ na masukulu, kana nĩsyaĩle kũvingwa. Na nũndũ wa kwĩthĩa nĩtwendesye ũneenany'a kwĩsĩla kwa county commissioner na silikalĩ nene na silikalĩ ya county, nĩ kenda tũmanze nzĩa ya ũndũ mwĩao ũno ũtonya kwĩanĩsw'a. Mũnyoki enda County Commissioner kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto vamwe na maovisa make ma ũseseei maikambe kwosa matambya ma kũkuthũla atandĩthya asu kuma maviasalanĩ moo, kwa kĩla waweta nĩkĩtonya kũete asara nene kwĩ viasala isu, ĩndĩ no maneenany'e na kũmanza ũndũ viasala isu ikwĩsa kũvetangwa isionĩ isu vate mwene nthĩ o na ũmwe ũkwĩw'a e mũvinyĩĩe. Nĩvo ngũkũlasya County Commissioner kwĩsĩla kwa nzamanĩ yake ya ũseseei na mũvĩanĩ wa kĩsomo, mekambe kũvingĩa andũ maitũ mawĩa moo, mbika twambe kwĩthĩwa na kĩkalo nĩ kenda tũmanze nzĩa. Mũnyoki aiweta mo ta Chamber nĩmeyũmbanĩtye kũtetea atandĩthya moo kwa nzĩa syonthe, maikakwate wasyo kana kũvinyĩĩwa, ĩndĩ ĩla kwaumĩla mawalyũku ta ma silikalĩ kwenda viasala ila syĩ vakuvĩ na sukulu syĩvetangwe, ũneenany'a wa ene ianda nĩwaĩle kwamba kũnengwa mwanya wa mbee. Ala maendesye biashara ino me vamwe na athũkũmi moo, me na syana syĩ masukulu, na nĩtũvikie ĩvinda ya mavisi, namo no maĩle kũĩva visi. Ndĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Vena ũleelu ũthũkũminĩ wa silikalĩ sya mĩtiũũko mbee wa myaka 10 ĩtina wasyo kwambĩĩsw'a kwĩsĩla katiba ka Kenya ka mwaka wa 2010, ũndũ ũla wonzetye ũthũkũmi mwĩthĩanu kwa ene nthĩ. Mawoni ma amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni maineena na kameme kaa maelesya, mũvea wa ũiiti nĩ ũmwe wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩw'a naĩ ungu wa silikalĩ ii sya mĩtiũũko kumana na masivitalĩ kwĩthĩwa mate na ndawa na ũthũkũmi mũthũku kwa ene nthĩ, vala menda mangavana kwĩkĩa kĩthito mbeange kwaĩlya mũvea ũũ katĩ wa ĩngĩ ĩla yĩthĩĩtwe yĩileela ũthũkũminĩ wa ene nthĩ. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Maikathĩĩe ĩtambya ya kũetwa kwa silikalĩ sya mĩtũkĩ kwĩtha syaĩtye ũthũkũmi na maendeeo vakuvĩ na mwene nthĩ wa nthĩ ya Kenya. Ene nthĩ aa nĩmakosoa ũtũmĩi mũthũku ilovia ila itengeawa silikalĩ ii kuma silikalĩnĩ ya katĩ maiweta ĩtambya yĩĩ nĩyonzete ũthũkũmi kwa mwene nthĩ sekitanĩ syĩ kĩvathũkany'o. Kũvikĩa amwe ma magavana kwĩtha matonanya wĩa o na wĩva mathũkũmĩte myaka kauta ĩtina wa kwosa ũtongoi. Wakati devolution imekuja, imefanya kazi, na ile pesa ambayo inaendelea na kutengewa inaendelea kuonekana vile watu wanaendelea, ule mgao vile inaendelea, watu wanaendelea vile wanaendelea kujipanga na viongozi na wananchi. Sasa kulingana vile iko, pesa inaendelea na kutolewa, na kulingana vile pesa inaendelea na kutolewa, watu wameona maendeleo kiasi, ikiwa bado kulikuwa kuna shida kidogo kidogo ya vile mambo ya devolution ilikuwa inaanza, mambo ya transition imechukua muda, lakini kulingana vile kunaendelea, afadhali kunaonekana kuna nafasi ya maendeleo kiasi. Silikalĩ sya kaũntĩ syambĩĩsye kũthũkũma ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2013 kwĩsĩla ũvĩndũku wa iwango sya ũtongoi ũla waetiwe nĩ katiba kaimbya kala kavĩtũkithiwe mwakanĩ wa 2010, vala katiba kaa kanenganĩte mwolooto kana ngavana aĩle kũsakũa kwa tamu o ilĩ syĩ syoka, vala ĩmwe wa mĩlati ĩla yĩthĩĩtwe yambĩĩwe nĩ amwe ma magavana ala matakwata ĩvuso ya kũsakũa kwa ĩvinda ya kelĩ yĩthĩĩtwe yĩkĩiwe ĩtheka nĩ ũtongoi wa imbya wa kaũntĩ ii. Mambo ya ugatuzi inaendelea katika Makueni County. Tunaona kuna vile viongozi, kwanza, kiongozi wa kwanza yule alikuwa anaitwa gavana ambaye aliyopita, Kivutha Kibwana, alikuwa anafanya kazi na wale watu alikuwa anafanya kazi, alikuwa ana mpango mzuri kuendeleza hii nchi ama hii kaunti ya Makueni. Lakini kwa saa hii yule gavana ako pale saa hii ni zaidi ya miaka miwili na kitu, lakini hakuna chochote kinaonekana kikiwa kinaendelea. Mambo ya hospitali inaonekana vile haiendelei vizuri, watu wanaendelea na kununua dawa, mambo inaendelea na kuwa duni. Mambo ya universal health care ilikuwa hapo wakati wa Kivutha Kibwana, lakini saa hii hakuna, watu wanaendelea na kutaabika kila wakati kwa sababu ndio wanajinunulia dawa. Wale viongozi ambao wanaendelea ndio wanaendelea na kunufaika kwa saa hii ni wao wenyewe ndio wanaendelea na kunufaika, lakini mwenye nchi wa kawaida hafaidiki. Nĩ kumana na kĩĩ vala ene nthĩ aa mendekethya mĩlati kwĩthĩwa yĩendeea nĩ kana kũmatethya no ĩngĩ mayenda mawoni moo ma mĩlati ĩla mendekethya kwĩsĩla syĩkalo sya public participation kwĩthĩwa mayĩatĩĩwa. Devolution vile ilipangiwa ilifanya kazi na iko na mwelekeo mzuri kwa mwananchi wa kawaida na maendeleo mashinani. Kuna manufaa mengi tumeyaona kupitia hii devolution. Na jambo la kwanza, nikiangalia serikali ya kwanza za Makueni, wakati wa gavana wetu Kivutha Kibwana, kuna kitu ambacho alisisitiza ambacho ni civic education. Na civic education iliweza kufungua watu macho na wakawa na mwelekeo na kuelewa vile katiba na vile mambo yanaendelea. Lakini baada ya gavana kutoka, mwenye ambaye yuko, sioni kama kuna budget imefanywa allocation kwa sababu ya kufanya civic education. Ilifanyika hiyo wakati na ikaisha, na ikawa mambo ya civic education yameisha. So bado kuna kiwango fulani nasema gavana ambaye tuko nao kwa wakati huu na kaunti zile zingine watie mkazo katika ile mambo ya kuendeleza ajenda ya kufanya wananchi kuweza kuelewa haswa ni nini devolution inatakikana ama inafaa kufanya kazi. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩloela vilingi wa maũvoo. Twamba kũthi ũthũmũonĩ mũkuvĩ, nĩtũsyokethetye. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kũsu. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa, nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinĩ. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũini. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩkyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwitweta, o vamwe na kũĩva maelo, kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi? Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa one ng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana eka ko mwene kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesio end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla wa kana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩwavithũa kũvikĩa oyu ene nthĩ milioni 17 nĩmo meyĩandĩkĩthĩtye na mũvango mweũ wa ũiiti wa SHA, vala wĩna mĩtalatala mĩseo ya ũiiti kwa kĩla mwene nthĩ. Kindiki nĩwalũlũmĩĩlya mũvango ũũ wa silikalĩ wa kũete ũiiti wĩna wĩthĩanu na wĩananu kũla kwĩ ene nthĩ. Wemete silikalĩ mbingĩ mbĩtu ateo ĩĩ ya President William Ruto nĩ kũthũkũmĩthya Taifa Care nginya mũthya vate kũsyoka ĩtina o na vanini. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ livoti kwa wĩthĩano. Kindiki aineena ĩtina wa kũthũima ũthũkũmi sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta vamwe na ũiiti wa awau ungu wa walany'o wa ũiiti wa SHA, nĩwaweta vena wonany'o kĩnandũ kĩĩ kĩna ũunĩko kwa awau aingĩ. It is now 2 months plus since we started out the registration rollout. The numbers are picking up, but they are not good enough. We want to urge every citizen of Kenya to register under the Social Health Authority so that they can beneficiaries of Taifa Care. It has a better package because from the impact stories that we have heard from some of the patients, especially critical patients of critical illnesses, in many of the cases, I have been informed by the patients themselves that the process of getting services is fast, outpatient and even inpatient. And even the approvals for the bills is taking a very good record time. Kwĩanana na mũnini wa president, nĩ kana mwambĩlĩlyonĩ wa kĩnandũ kĩĩ kya ũiiti vanaĩ na mathĩna maingĩ ala oyu silikalĩ yĩendee kũmathĩnĩkĩa. We still have one or two administrative procedural hiccups, some of it related to documentation, some of it related to technology, and we are consistently resolving those hiccups to make sure that Taifa Care delivers universal health coverage for all the people of Kenya. Nĩwaweta walany'o wa ũiiti wa UHC nĩũemete silikalĩ mbingĩ mbĩtu, na ĩĩ ya Kenya Kwanza ĩyĩemwa. Aiweta kĩĩ kyaĩ kĩtuĩ kĩnene manifestonĩ ya silikalĩ ya Kenya Kwanza. This is not the first time we are trying this. The NARC administration attempted this. It didn't succeed. The Jubilee administration attempted this, it didn't succeed. And because of the previous attempts, this time round, we will succeed because we can learn from the other two attempts what were the administrative, legal, and even procedural constraints that made the other attempts not to succeed. So we are very sure that Taifa Care will work. Universal health care for everyone will work this time round. Kũvikĩa oyu, walany'o wa ũiiti wa SHA ĩla ĩvatisĩtwe Taifa Care nĩvĩandĩkĩthĩtye maininĩva ene nthĩ milioni 17. So we are working very hard to make sure that this program succeeds. We will leave no effort until this program is on its feet. Those who have provided us with feedback on where the problems are, we take that feedback positively, and we are working to unlock the bottlenecks that have already been identified. Vilingi wa maũvoo kuma vaa kaunti Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ũvuũkyo na ũtanu nĩwooneka Thika ĩtina wa mwaitũ 50 ala mekalĩte sivitalĩ wa Thika Level 5 nũndũ wa kũema kũĩva ilovia ĩtina wa kũtethekea sivitalĩnĩ ũũ. Ngavana wa Kiambu, Kimani Wamatangi, nĩwamaĩvĩa makoani moo onthe ala meĩ manaũmbana kũvika milioni 6, aimaĩkĩĩthĩsya amwaitũ aa nĩmasyokethya mĩsyĩnĩ kwoo na kũkwatĩana na andũ moo. Amwaitũ aa nĩmaweta mainaĩ matonya kumya ilovia sya kũĩva ngalama sya sivitalĩ, maiweta ta methĩĩtwe na maũmo kwĩyandĩkĩthya kwa SHA ĩtina wa Linda Mama kũeka kũthũkũma. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Wethĩwa wĩ ũtanu mũnene kwĩ amwaitũ aya mbee wa 50 kuma kaundinĩ ya Kiambu na ala mekalĩte ilungu ya SHA sivitalĩnĩ wa Thika Level 5 maemeewe nĩ mbĩlũ ya sivitalĩ ũyũ. Na ĩtina ngavana wa kaunti ĩno ya Kiambu Kimani Wamatangi kũmavetea mbĩlũ syoo, na ila syaete kwa vamwe ũtalo wa silingi milioni 6. Mataĩ na mawalany'o angĩ matonya ũmaĩvĩa mbĩlũ ithi na mũvango wa Linda Mama wavetiwe nthĩnĩ wa ũthũkũmi, na ĩngĩ kwĩthĩwa me na mathĩna nthĩnĩ wa mũvango mweũ wa SHA. Nilikuja hapa tarehe 5 mwezi wa 9, ndio niliadmitiwa, nikafanyiwa CS date 6, nikapata mtoto wangu vizuri. After 3 days, mtoto wangu akakuwa ako na complications, so nikapelekwa NBU. Mtoto akakaa kwa oxygen for 2 months. Mtoto wangu akapona, lakini saa hii bili yangu imefika 96,000, na ya mtoto iko 100, last time nili update ilikuwa 100, so mimi singeweza kuraise hiyo bill. So I thank God, at least kaunti ya Kiambu imefanya vizuri, ikatuondolea hiyo tuweze kuungana na familia wetu, familia zetu nyumbani. Mi nashukuru tu kaunti, lakini sijui niseme nini yake. Nimekaa hapa kutoka mwezi wa 9 hadi wa leo, mi bili iliongezeka. Mamangu hana uwezo, alishindwa kulipa. Mi yake, nashukuru tu, ambia tu kaunti asanti. Mungu azidi kuwabariki. Bili yangu ilikuwa, saa hii tuseme ni inaelekea 80,000. Kwĩna na ũngamĩi wa sivitalĩ ũyũ ĩtina wa kũmanya na kũthũima ũtalo wa amwaitũ aya nĩ kana amwe maumĩte nthĩ sya nza ta Burundi, na angĩ me na myaka mĩnini na maĩ na ivandĩ itonya ũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o ta ndĩvi sya masivitalĩ. Ndakĩtalĩ Elias Maina nĩ minista wa maũndũ ma ũiiti na ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Kiambu, aiweta kana methĩĩtwe maivetea amwaitũ mbĩlũ myeinĩ ĩtatũ mĩvĩtu, vala mweinĩ wa 8 mavetie mbĩlũ ya silingi milioni 3, na mweinĩ wa 9 maveta mbĩlũ ya silingi milioni 4.1. Tumeangalia wale ambao hawawezi wakajilipia bill ya hospitali, na tukaanza hiyo process, lakini ikachukua muda kidogo, sababu tulikuwa tunataka kuwa na uhakika kwamba wale watu wako kwa list kwa uhakika wanahitaji msaada. Unajua, wakati mgonjwa anaingia kwa hospitali, kawaida ya udaktari na hospitali, hatukimbilii kuitisha pesa. Kwanza tunaangalia shida yako, tunamsaidia. Na najua mmesaidika. Minista ũyũ nĩwaendeea na ũmathuthya ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa mũvango mweũ wa SHA kũmatetheesya nthĩnĩ wa maũndũ ma ũiiti. O ta ũu, mũvango ũla ũvangĩthĩtw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kiambu kana wa Matangi Card wa ũmatetheesya nthĩnĩ wa ũkwata ũiiti wa mana. Magonjwa haipigi ripoti ati nitakuja kesho. Magonjwa inaweza pata kila mtu wakati wowote, na sana sana ukiangalia, magonjwa huwa inakuja wakati ule hata huna damu, huna njia. Na ndio maana nitamsihi, tafadhali, muhakikishe mumejiunga na SHA. Hiyo, ukiangalia ile pesa bill yako saa hii na ile pesa unaambiwa ulipe ya mwaka moja, hata haiwezi ikalinganishwa. Unaambiwa ulipe pengine 6000, ikugharamie mwaka mzima, ikugharamie wewe, igharamie familia yako yote mwaka mzima. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ mũvea mũno, Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ tũisonga na mbee nĩ kana ene nthĩ ala mekalaa na kũtwaĩĩsya ũtandĩthya woo kĩsionĩ kya Leba mũsyĩnĩ wa Masaku nĩmaendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ mawau ala maumanaa na kĩko. Ũũ nĩ ĩtina wa kwĩthĩwa kĩko kingĩ kwĩthĩwa kĩendee na kũmbĩlĩanĩla kĩsionĩ kĩu kĩte kũvetangwa, ũndũ ũla meũkũlya silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwĩsĩla mũvea ũla waĩlĩte ĩthĩwa ndũveta kĩko kĩĩ kũthũkũma wĩa woo. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩlivoti kwa ũliku. Ene nthĩ aa ma kĩsio kya Leba vaa mũsyĩnĩ wa Masaku meelesya kana mawĩthyũlũlũko mao ma ũthũkũmĩa methĩĩtwe me metu mũno nũndũ wa kĩko kĩla kĩendee na kũmbanĩla isionĩ syĩ kĩvathũkany'o. Maiseng'a nĩkĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku yĩthĩĩtwe nĩthũkũma na kĩkono na kũema ũveta kĩko kĩĩ ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Nĩtũnoete nĩ kũkwata kĩko. Nũndũ kĩko kĩĩ twona vaa nĩ ũwau mbee ĩnene. Na twawaa twĩtw'a mbesa na twĩavoti. Ona angĩ twĩwa tũlika kwa SHA, nĩtwalikile lakini ona SHA ndĩũthũkũma. Kwoou tũkũlya nĩ kwasya andũ ala maandĩkiwe nĩ Wavinya onthe, ngavana witũ, nĩtũmũnengete ndaĩa, oke makue mavuti aa. Ngalĩ syĩvo sya ũiwe mbingĩ mũno e Mũtũa, na twĩonaa andũ mokua mavuti. Tũmonaa maithyĩ kũkita vandũ va ũkua mavuti, kũlika mbaa kwosa mbesa sya mana, andũ ma kanzũ kũthĩnia andũ ma Masakũ. Vai kĩndũ methaa maendeesye. Na mwĩkali, mũndũ wa biashara nini, atinda anyamaĩtwe, anyamaĩtwe, anyamaĩtwe Masakũ. Vai kĩndũ tũkona. Na mavuti mayĩsosa. Nĩvaemete nũndũ wa kwĩtha nithyĩ tũtutaa, na mavuti nĩmaaie mũndũ wa ũkua. Kwoou no tũkũlya, onetha no kaunti, matũtetheesye mavuti aa mavetwa vaa, maendete makakũwe Kariobangi, na mavuti aa onthe nĩmatũemete. Nĩtĩvĩvĩtye, nĩ wene nĩtĩvĩvĩtye. Kĩla susu kĩthi nũndũ yene. Kwoou, kaunti ĩtũtetheesye matũvetee o mavuti meva, awa meva. Ũu no lelũ wa andũ, tũtethasya andũ, naitũ vaa nĩ Leba. Mavuti mosawa vaa Masakũ. Leba mosawa vaa Masakũ. Yu nĩmakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa ũla ũkonetw'e na kũveta kĩko kĩĩ, mavetangĩa kĩko kyu nĩ kenda wĩa woo ũtonye kũsyoka tene na ũtanĩthya woo ũeke ũkũnĩka. Vaa nzĩa ĩno ya ũthi Ngulokoni yĩ na mavuti na tũyĩsĩ ala mekasya. Ethĩwa ĩvatonyeka, vaĩlĩte ũngamw'a mũndũ akoka akasiasya ala meĩkya mavuti wĩoo, nĩ kenda vaketha ve vatheu, mũndũ aithyũũa itanda ũkesa ĩthĩa nĩwesĩla vandũ vatheu, na environment ya wakaaji wa ma vaa ũu Ngei Road ũyĩsa ĩthĩa maiũmwa nũmu na maiũaa ndetema. Kĩla nũndũ wa kwĩtha atĩĩ, ona andũ ala me vaa, ithyĩ, ona ithyĩ tũilye o vaa no tũkũũmĩaa, na andũ ala matwĩsĩaa vaa matũkũlasya mwĩkala vandũ ve ĩko. Twĩathĩlĩka ĩla mooka mavĩvw'a ĩkyokolo ũtukũ, ũyĩsa ĩthĩa mũthenya mũima me na syũki, twĩtinda tũkoete, na kũkwata ndawa kwĩthaa kwĩ vinya. Upande wa vaa, Leba. Leba. Mafundi. Leba na twĩ mafundi, lakini kĩko kĩsĩte kwĩthĩwa kuma vaa kũina Ngulokoni mpaka Kariobangi, ũndũ andũ matinie kuma ovyo ovyo. Nĩtũũkũlya ngavana asisye ũndũ kĩko kĩĩ kĩtonya ũvetangwa vaa, nũndũ ĩtũkũũmĩa vo, na novo tĩmanthĩaa syana. Ta yu mũsimo wa sikũkũ tĩ thĩnanĩ mũthũku, nũndũ tĩkĩtaa ũlũngya andũ vaa kya kaũ. Kĩngĩ yu ĩkũkie ũvingũa, na andũ onthe tĩmanthĩaa mbesa vaa ithyĩ sya ũtwaũnga syana sukulu. Ta yu andũ ĩmeũtũkĩa nũndũ meona ta yu mathũkũma tĩmathũkũma wĩa wa kĩko, nũndũ tĩkalaa vandũ ve kĩko, tĩtutaa kĩla kwakya, na vai mũndũ wĩtĩkĩlaa kũka ũtũũngamĩĩa katika kaunti atũvetangĩe kĩko kĩla kĩ vaa Masakũ. Kwoou nĩtũũkũlya ngavana Wavinya na mũnini wake malikĩlĩĩle kĩndũ kĩu, nũndũ vaa ĩvesĩte ĩtha na ĩko ĩthũku kwanza kuma vaa Ngulokoni kũi mbaka Kariobangi. Kwoou nĩtwathingĩlĩĩla silikalĩ mũno na mayĩkĩa vitii mũno, nũndũ kũtutawa malelũ na vaa tĩthaa tĩilye kwanza yu tĩ andũ kũlingana 200. Na ona tĩyĩsaa ona mawĩa nũndũ wa kwoneka tĩyĩkala vandũ ve kĩko na tĩthaa tĩ atheu na tĩ mavundi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Leba, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Silanga wa Mũoonĩ kwĩya ndũanĩ ya Ĩsyũkonĩ, kĩlio mbunge kya Kathianĩ, nĩ ũmwe katĩ wa mĩlati ya tene, na wenzĩtwe nĩ ũla waĩ inspector wa volisi mũtũtia General Jackson Mũlinge. Silanga ũũ nĩwavathĩiwe ta kũndũ kwa ũtalii kauntinĩ ya Masakũ na kũvatiswa ta Masakũ Museum. Yĩsilya ya kũete maũndũ ma ũtalii na mũno makonetye kĩthĩo kya Mũkamba mawĩthyũlũlũkonĩ ma silanga ũũ yookie na amũika matongoew'e nĩ Assumpta Mũeni, na yu nĩwenda andũ ma wendi mũseo vamwe na silikalĩ kũlikĩĩla na kũtetheesya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko aa. Kwĩanana na Mũeni, kĩeleelonĩ kĩnene kya kwaĩlya mawonany'o ma vaa kũkĩlya kĩthĩo kya Mũkamba na mũno kwĩ amũika na kwongela ũkwati wa kĩsio kĩĩ o vamwe na wa kaunti ya Masakũ. Boni Mũtĩsya ena ĩlivoti. Kwĩanana na ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na silanga wa Mũoonĩ nĩ kana wĩna myaka mbee wa 40 kuma wenzwa kĩsionĩ kĩĩ, na maũndũ onthe ala methĩawa katĩkatĩ wa silanga ũyũ methĩĩtwe maikomany'a ene nthĩ ĩũlũ wa maũndũ kĩvathũkany'o ma kwĩyendeesya. Mwaka wa 1984 nĩ General Mũlinge, na oona nũseo vethwe ve silanga, na kwa ĩvinda yĩĩ yonthe nĩkwatya maũndũ ala mweethĩa vaa mena almost myaka 40. Assumpta Mũeni, ũla nĩ ũmwe wa ene nthĩ kana amũika ma kĩsionĩ kĩĩ, nĩwendeeiw'e nĩ mathyũlũlũko aya, na ĩngĩ kwĩkĩa kĩthito na kũĩkĩĩthya kana nĩvatw'ĩkĩthw'a vandũ va ene nthĩ kũka kwona maũndũ ma kĩthĩo, ĩtambya yĩla wambĩĩsye na wĩna wĩkwatyo kana nĩĩsaũsya matunda. Na ĩla nĩneanie na noona nasoma ĩũlũ wa kĩthĩo kya andũ ala angĩ kũya kũngĩ nĩthũkũmĩte ngalikano na andũ, noona Akamba nĩmoolilwe nĩ kĩthĩo kyoo. Na noona wĩ waĩlu kwĩka ata kwĩkalĩ kwanzĩĩsya idea ya Masakũ Museum. Ĩĩ, nũndũ naĩ, no neekĩte research ngona ĩũlũ wa Masakũ mwene, Chief Masakũ, ũla waĩ mwanabiashara na waĩ chief ĩvinda ya tene. Na history yake yambendeesya, na noona paile kwĩthĩwa na institute ya Masakũ Museum ya kũelesya andũ, kũmavundĩsya kĩthĩo kyoo kĩla kyaĩ kĩseo, kĩla kĩmatethya ta Akamba. Vaa yendaa andũ ma ngoo nzeo vamwe na atongoi kũendeea na ũmũkwata mbau kwĩanĩsya ndoto ĩno, kĩla nĩ kĩeleelo kya kwaĩlya mawĩthyũlũlũko ma silanga ũyũ, na ĩngĩ kwaĩlya maũndũ ma kĩũkwati kwĩ ene nthĩ ala matwĩte vakuvĩ na silanga ũũ. Na andũ ma community ĩla nambĩĩsye idea ĩsu nĩmeethĩiwe mamyosa. Weethĩa nĩmetha na wendeesyo, na kĩla mũndũ nũkwenda kĩthĩo kya Mũkamba kĩsyawe ĩngĩ. Kwoou twĩvoya andũ ma ngoo nzeo moke matũtetheesye twambĩĩsye institute ĩno nesa, twake yu, nũndũ nĩtũkwenda tũsũmba twingĩ twa kĩthĩo, nĩtũkwenda kũseũvĩsya environment ĩĩ wĩthĩe yĩekala nesa, na nĩtũkwenda pia kũvundĩsya syana, syana ila sisyaĩtwe oyu na ikeana, na nĩtũkwenda kũvundĩsya andũ onthe ĩũlũ wa kĩthĩo kyoo, na pia tũmavundĩsye syĩndũ isu sya kĩthĩo, ũndũ siseũvaw'a, na ũndũ itumawa. Kũlya silikalĩ tũvukũĩe silanga. Na itũseũvĩsye vaa wĩthĩe no vaseango, wĩthĩe andũ mooka no meendeew'a, itũvandĩe o mĩtĩ, ĩtũvandĩe mĩtĩ ya kĩthĩo, ĩtũseũvĩsye ivĩla, na nyũmba ta isu iwa sya museum tũke twakĩwe, wĩthĩe twĩ na vandũ vaseo, na tĩikusya andũ angĩ kuma kũndũ kũngĩ moka ũtwona, na kuma kaũnti ingĩ moke ona museum yaitũ. O ĩngĩ, kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana amũika ma ũmũnthĩ nĩmavundĩwa maũndũ ma kĩthĩo, o ũndũ kwekalawa ĩvinda ya tene na maũndũ ala maĩkĩĩawa nĩ Mũkamba. Eĩweta mbaĩ mbingĩ ta syĩendee na kũatĩĩa kĩthĩo kyoo, ateo mbaĩ ya Mũkamba nĩtilĩtwe ĩtina maũndũnĩ ma kĩthĩo. Andũ ma mũika me ĩvinda yĩĩ meosa ĩ, mew'a mũndũ wa kĩthĩo, meona ta mũndũ, mew'a Akamba mũno mũno na andũ ma mũika, monaa kĩthĩo ta syĩndũ sya ũimũnĩ, syĩndũ ite sya kwenda, yaani syĩndũ ivu, lakini ti ũu. Yu kwoou andũ ma mũika nĩmakũlya maelewe kĩthĩo nĩ your way of life, mwĩkalo waku ũla wĩkalaa on a daily basis ta Mũkamba. Na kwoou andũ ma mũika makaelewa nesa kĩthĩo nĩ kyaũ, nũndũ kĩla Mũkamba wĩkaa na kĩla kyonthe kĩmũtethasya ta Mũkamba. Ekũyũ o namo me o maisha ala moo mekalaa, Nzaluo ve o maisha ala moo mekalaa. Kwoou itũ twĩenda kũtavya nthĩ yonthe ũndũ itũ twĩkalaa ta Mũkamba, na kĩla kĩseo matonya ũka kũũ Kathianĩ makakĩsisya na makendeew'a ĩkyo. Kwoou andũ ma mũika moke tũkwatane moko, tũseũvye kĩthĩo kya Mũkamba kĩla kĩseo na kĩla kyendeesye mwene nthĩ. O ĩngĩ, ethĩwa ndoto ĩĩ nĩkwanĩa, nũtonya ĩthĩwa wĩ mwambĩlĩlyo mũseo kwĩ aingĩ ma mũika kũkwata mawĩa na maũndũ angĩ ma vata matonya ũmatethya kĩsionĩ kĩĩ. Na nĩ encourage andũ maendee na kũsensitize community ĩũlũ wa preservation ya mũthemba ũsu. Na nĩnakomana na atumĩa maendee na kũandĩka historia ya andũ ta General Mulinge the late, andũ ta Mulu Mutisya, andũ ta Mwatũ wa Ngoma. Nĩ historia ithyĩ ta young people tũte nayo na yĩ nthĩnĩ wa kĩzazi kĩĩ kya tene. Kwoou nĩkũlya silikalĩ na andũ onthe ma wendi mũseo tũpatine na youths nĩ kana wĩsa ĩthĩa syĩndũ ino twasyaĩlya tũ preserve culture ya Mũkamba. Kaũndĩnĩ ya Masaku, kuma Isyũkonĩ Kathianĩ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mwendwa mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩloela ũvilingi na syĩũngamĩte saa 4:15. Vau vo ngũminĩa ũvilingi na nakwĩtĩa maũvoo nĩ nake Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Nakwa nĩtawa Faith Ndinya na nĩkwendea kĩwĩoo kĩseo.